ខ្ញុំតកណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំជំរាបនៃបត្រៃរដ្ឋដែលជារតនាដ៏ឧត្តមឧត្តមប្រសើរពងពុះនៅក្នុងទាំងនឹងសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំគុណចាស់អង្គគ្រូបច្ចាតិកាវត្តមនីរង្សីណាស់និងគុណចាស់អង្គគ្រូគ្រប់វត្តគ្រប់ព្រះអង្គដែលបាននិមន្តរួមក្នុងពិធីបុណ្យធម្មកតញ្ញូណាដោយយើងខ្ញុំជាធម្មទយាទទួលមរតកព្រះធម៌ធម្មន្តេវាសត្យសិស្សរបស់អ្នកព្រះធម្មមេមកៈអ្នកមានសទ្ធាកណាបានប្រពៃនៅពិធីបុណ្យនេះដើម្បីជាប្រយោជន៍ក្នុងពុទ្ធសាសនាយុបនិស្ស័យក្នុងថ្ងៃគឺណាកម្មវិធីបុណ្យបន្តបន្តពីម្សិលមិញមកដល់ថ្ងៃអង្គារនេះគឺណាចូលមក4កើតខែមីក្នុងពុទ្ធសករាជ2560ឆ្នាំ8ព្រឹកក៏ចន្លោះពេលប្រសង់ឆាន់ព្រឹកហើយនឹងថ្ងៃត្រង់យ៉ាងក៏មានពធគុណាដោយពធរានុធេរៈបាសកបាសិកាដែលបានសិក្សាពធនឹងកូនចៅរួមមួយលើដោយអាញាធួរដែនដីគ្រប់ម្លាប់ថ្នាក់លោកគ្រូអ្នកគ្រូសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ដែលបានផ្ដើមបន់ណាហើយមានចាស់បន់មានទាំងសសងមានទាំងបាសកបាសិកាទាំងខ្ញុំប្រកណាចូលរួមត្រេកអរជាមួយគ្នានឹងធម្មកតញ្ញូណាដែលមានថ្ងៃកំណើតចាប់ផ្ដើមនៃពធទេសនា15កើតខែអាសាឍបន្ទាប់ពីព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងមកបាន2ខែចឹងគណៈព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសនៅបឋមចក្រពវត្តនសូត្រនឹងគឺជាថ្ងៃខួបកំណើតនៃពធទេសនាហើយក៏ថ្ងៃនោះដែរជាថ្ងៃខួបកំណើតនៃប្រសង់ទាំងថ្ងៃតែមួយជាមួយគ្នានឹង5កើតខែអាសាឍនឹងចាប់ផ្ដើមមានព្រះអញ្ញាកោណ្ឌញ្ញៈគណៈបន្ទាប់ពីព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងមកបាន2ខែហ្នឹងអញ្ចឹងគួរយើងរំលឹកដល់ថ្ងៃហ្នឹងនៅពេលណាដែលថ្ងៃ15កើតពេញបូរមីខែអាសាឍមុននឹងចូលព្រះវស្សាមួយថ្ងៃហ្នឹងចូលវស្សាមួយរោចអញ្ចឹងពេញបូរមីយើងធ្វើពិធីបុណ្យហើយទៀនព្រះវសាប្រេងទីបសកសាដកអីអីជាដើមបច្ច័យ4ទំនុកបំរុងមានដូចថាអង្គតិងៀតតិចអើអីចឹងទៅក៏បានទុកសម្រាប់កัปយៈការកៈបានតាមស្លឆ្នាំកែរោគអីអីចឹងសម្រាប់ប្រសងចូលព្រះវសាហ្នឹងអញ្ចឹងយើងរៀបចំធ្វើវេថ្វាយសង់អីក្នុងថ្ងៃ15កើតហ្នឹងសម្ដែងពធទៅក៏រំលឹកនឹកដល់ថ្ងៃខួបកំណើតនៃពធទេសនាហើយនឹងថ្ងៃខួបកំណើតនៃប្រសង់ទាំងធំដុំណាស់ណាមែនប្រសង់មួយអង្គមែនប្រសង់មួយវត្តមែនប្រសង់មួយខេត្តមែនប្រសង់មួយប្រទេសទេគឺប្រសង់ក្នុងសាសនមណ្ឌលតាំងពីព្រះអញ្ញាកោណ្ឌញ្ញៈរហូតមកដល់ប្រសង់សប្ដាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងយើងធ្វើខួបកំណើតរួមក្នុងថ្ងៃតែមួយអញ្ចឹងទៅយើងសប្បាយប្រតិសប្បាយចិត្តព្រោះទាំងទីខោសាមណេរទាំងបាសកបាសិកាទាំងដែលប្រពនៅក្នុងអាសាលហៈបូជានេះនឹងឯងដូចតែពិសាខបូជាមេខបូជាអញ្ចឹងក្នុងពិធីបន់ហ្នឹងទាំងពធទេសនាដែលប្រពៃទៅក្នុងថ្ងៃ15កើតខែអាសាឍហ្នឹងថែមត
thời tiết đôi chiếc ngay bà ông diễn cho căn bà cua này bà vua rà miệt đa ngay bà ông sang nơi ạp hình nơi sực rộm thầm đá anh diễn mà cạp bà rì hà bà rô tốt bò sát hơi bà ông diễn cung chăm bà rô xa nơi nìa than tại thân thầm đá anh bà rà bì thòm nô thế nào là ngày chẳng cứ đập rạm cả khai sát nâng sầm khăn thông thông miền pí hay om chỉ mùi nâng đá miền bay vận thải âm tiệt còn nè để sầm khăn cứ tiệt tuông nâng và rạt tận nạ trai chẳng cứ và thầm và rạt tận nạ ngày khu cầm nát đây và thua tây sna hay nâng và song và rạt tận nạ nâng ai ngày pí xa khờ bồi chía cứ ngày phục vụt ấy dân tịch tiết đào mẹ của bồi chia mẹ của bồi chia nâng cứ chiết ngày bể đôn này của Phật giáo sơn à đây vào ông truồng Phật tiên này của và vân à hay nâng rộng lực đào ngày đây vào ông đại về chuyên là mê dụ sang kha chẳng cứ đập ram ca khai mẹ nâng dân chiết hay này đập đập mùi ngày ấy tiệt nâng cứ phải ăn truồng, phải tiền, ao vạt, để ba thì mau nông chợ thổ rằng kia sanh thì bạt nương cứ vẫn tập thì phải ăn trà đằng bàn trầm buồn khai nương anh chứ ai ca để phải ăn đặt phải chuyên là mày dụ sang khá nơi để bày khai tiết phải ăn phải lại đi tiền trăn để đập trầm cá khai mẹ nương đội thì này chẳng tới dân ruộng rụng lực nức đo thầm mây cả nâng hay con cha pram và ông đề môn ít nông bình màu đài nâng cứ nâng bàm ít môn tự đàn đầy phụt tập hùm cơ nà nông mùi sạp và đà tiệt nê môn tự tầng ó ông nâng hay chào na ông cơ nà tây tiệt rùm chỉ mùi ba sợ ba chỉ ca nồng khai pì nâng khla cỏ dây đằng ca khla cỏ phù mi cứ đầm rong tơ rốp phải chạy đây chẳng con nè bệnh men tê thả bòn nơi nâng chật con nè nâng ảnh hay vơ vây vây coi chỉ bón có bàn tay tệ tuông tự nâng úp và đi xịt dập bạch chai chẳng còn là nâng ảnh phơ ơi cầm lăng chất đề chia mà ha của sao nâng ảnh miên cầm lăng khlăng lăng thèm tiệt nở cày lên tự chẳng còn là ập tới chẳng nâng ảnh đôi chia lục sĩ thầy anh ta bận đất ấy chẳng để ông bạn đi say miền màu ấy bàn lư tha prasama samput toàn tra đằng chân thế cũng lăng rùm đòi bay tệ pa mọi chuyện nhang bình lư lư svang ở cả là anh tiệt thòng miền cũng lăng cày lên tầng chân cái này bao nhiêu nay nay à rom nông mà nô phê được vị thầy nâng tệ tuông từ nâng cầm lăng chật con là đôi đề tham ở diệt ra này bột bò thì sạt con cha nhiệt nhau mình chẳng chẳng cứ mình đôi khi tê phơi tê phơi chật nâng miền hiệp ri ri sọt sai rụng phơm chẳng tới maha của sao nâng để miền ấy cai từ bi maha của sao nâng anh để phơi ao bà hạ bà tây nâng anh miền ca để bằng nơi bà hạ của sao bi bà hạ bà tây bi chặt sơn đàn tây bàn tràn cơ nè ri ri triệt tra không tham mà diệt tra miền ca sơn đàn bà thua đập bà thua ấy cho tới chết bà po thì bực bà chặt đây sang về chuyện giặt sạch than ấy ấy nâng nâng chết để bẩn đau ấy chết nâng ơi khăn ơi sờ lanh ơi sờ ọp rư có cầm nanh chẳng nay ấy giang na rư có cam mà bị tất cả chia bạt tẹo bị tất cả ấy giờ mạch tơ
đôi ta bậc quân cha muốn cho tới khôn mà hà chạy đầy bút cái gì anh chẳng chẳng cứ bút thế nó sệt tệ nó nhầm ra âm đang nâng anh chẳng mình ai nâng tha chặt nâng và bật tư chi ác và sao vì tất cả ấy đại châu từ rốt vào ăn chẳng thế chẳng còn nè cứ chỉ ti than để của bút vào ăn truồng tra đằng pram vào ăn nâng này và bồ thì bật nơi chọp nâng phải chạy đầy đó hay phải chạy đầy nó cứ chia sẽ than tí rạch tận nạ bà lăng nâng ấy chẳng còn nè ai mơ mơ bà hạ bà tây nâng anh bà bà tớ đòi sẽ tệ xăm bà chỉ nhẹ bà tớ đòi mà hạ khổ xa nâng cây lên còn nà chẳng to tệ con cha đại miên sẽ thi nhật nhôm thầy bảo nâng ruộng đại ốc bạn đi say ban đi muôn tới chơi tới ban triệt nâng anh cứ bộ quân đại mình miền sạch thi sông bay từ miền sạch thi hay nâng tại bờ ắt miền kheo chia sẽ đành nông ca đại bà nị muôn nâng anh chơi từ đó ti cả lái có mình ai nâng chia đẹp bàn thả ta bay tệ pa mọi chuyện đây tre o chia đẹp là chỉ mùi khen nâng ca lê bong nơi rương ra mọc mà như rương ra tục cũng qua ấy xê nâng miền ca lê bong đẹp cần à cứ thà lê bong nơi chết bạp ạc của sao ẩm pi à rom nà nà mơ chẳng xì cái đây tục nâng viên miên bàn cài là chỉ mùi khi nên chặt sơn đàn nâng ấy bờ miên cà lia bằng đời bà tranh vì chặt nâng cả hai còn nè nâng cứ bộc cô để lia bằng chặt bà nâng âm pi à ram na ná còn nè ta lia bằng bàn chẳng thế bằng chặt bà nâng tranh pi à ram nà nà bán cứ thà xịt cái đây tục nâng về ắt miền đất đam chọp mà nông chết sơn đan nay bộc quần núp pru aram núp núp lại nơi tới chi aram rồi bỏ chết chẳng bận tới về ắt miền chi aram để nằm ở chết nâng cao tục vì pru chết về ắt miền ba vì pru xịt cái đây tục nâng về chi tu ba về chi tu mà no ấy tu mà no với cao chỉ mới tu sạ nâng ảnh chết từ sắc và thua chi ác của sao miền mồ khao a hệ đi căng a nao tập băng ô thị chăng hay nâng pu tô xạ nâng vợ ở chết nâng ảnh sai mong chỉ tục hay đào từ đọ bạc nâng chênh nè hôm pi chết nâng tục bật từ nông a rom na ná a rom nu nu về ở miền chi a rom này gì đây tục cứ miền tây chỉ aram nay tiền aram nay sel aram năm mươi ca sa mật thà aram năm mươi ca vipassana đối đây chỉ aram năm ai cun cha châu cam nu hình chân nâng ảnh chân hay nẹt từng lai từng buông có miền aram nâng đáy mấy cơ mình buồn đời nâng ảnh chân aram đôi chỉ khnía thế tân tế aram nâng bên năm ai ca mi cha thế thể aram bên năm ai miền à có sao xinh xinh cát lang à rom đôi chân kia nâng ở tê hoa tha phục bút đa ong chẳng thầy chẳng nâng anh ấy phục bò đi sạch dương miền ca chia đẹp la mò sạch ca thoai vùng cung chẳng thầy riêng châm phục bò thì bật phải chết đây bút đa rú phục bút bà rì ma ấy ấy sọp khớp hốt đo tư cun cha châu căn nu bu chỉ bắp phải chết thoai chỉ vết đâm buộc phải sát na chẳng thể tiệt nó cầm lăng sẽ thiền nâng cày lên lăng khla có vận tải tha mà nu không nông lộc mền mò chỉ đẹp là miền mật tre o ấy chỉ mùi nâng phục bút đấy nà nâng ảnh
ai đừng tha bắt tu to ai đừng tha sọp ai đừng tha miên ca biệt biên đời của ca sen sen đời chẳng nên năng lẹp sạc ca ra chẳng tới đôi chia nị kron ở đây là thay ấy ấy nâng bằng co rương mua bằng cát trao bằng cam ấy ấy tới đời khi nông rương nên sân tử đi rương nên chân cha miên là vì ca ấy ấy chẳng hốt đau tư phơ khiết bệnh mà hà mô kỳ liên ấy ấy chẳng tử tiệt mơ mơ à râm cư vụ bụt, à râm cư vụ thua, à râm cư vụ sống vân tớ vì chi à râm này mô hạ, vì chi à râm này tất thệ vì chi à râm này tô xạ chẳng tử chẳng nâng ảnh đời xá ca vùng vên ca để mình ban chuột triệp triệp thà từ nơi nông phật cồn nâng đó từ chi à râm này bàn nhà chẳng tới chặt lu ca tới chi gì cái đấy triệp thà nâng ảnh chẳng bàn triệp đăng thà triệp triệp bột đại truột truông nơi côn phật man mình ban triệp đăng thà triệp thua truột truông nơi côn phật man mình ban triệp đăng thà triệp song truột truông nơi côn phật man mình ban chẳng tới triệt là cả làng nâng cầm tè rầm lực kia tề hói khơi tham cả đề phật bảo thì sạch dừng áp rôm chấm này đăng ao chấm ra anh là anh không chặt sơn đàn nâng chẳng tới chấm này đăng nâng nâng riệp chấm chặt nâng ảnh ao tới chỉ tiền tới chỉ sơ tới chỉ sa mật thà vipassana tới tu là rầm không chỉ vật dừng rồi ngày chỉ vật dừng nâng tới tu là rầm đôi đời bịa bả tháp hiu với những mau mình đắt chứ mà thay nâng mình đăng chiệp bản na tư hiu bò rầm mát hiu bản nhát rụp tẩm lên khẩn ruột phật tập bẹ tham mê rầm nâng sát đời chiệp hiu nơi chỉ vật giờ ngày hay ta sát tệ sam bạch chỉ nhẹ nâng tự tu hiu rư có màu hạ lộp hạ đầu sạ tết thệ cầm nang giờ này anh chỉ nhẹ tự tu hiu nâng dừng bịa nè à rầm nâng thà chỉ nhiều chẳng hay bây giờ chết từ tu đau lõ bấm nơi pe là sẽ tệ sam bây giờ nhẹ cả làng nấc cứ từ tu nhiều đây chỉ à rầm nâng krup kia krup pe về liền từng lọ gần để thà để đam thì cái đây mau đi cùng cha để bàn niệm muôn từ tham diệt ra để thà tham diệt ra mau đi đầm nà nâng cùng cha ประกอบ đôi của sao là thua phong, sầm đai thua phong, sập thua phong, nâng ảnh tiền sập gốc, tiền bạ để giặt để thua, tiền bạ để bắt để thua, nông ca bồi chia thay và ăn nấm, chẳng hay thà thăm mà diệt ra, tiền còn nà hay còn vết men thể rụp cai nâng đạp pe về lia, đi bay sập bả đa nỉ muôn trở lập mà vinh giang ná có bàn tay bả hạ bả tì nâng mình trở lập tê trở hạ bả tì mà của sao bả tì ban đào tư đại cứ bề nỉ biến đại chỉ tiêu phật tục chẳng tới tôi chỉ tha trở lập mau giang ná có chỉ rụp cai cho bản năng tới nâng ảnh ở sài tiền sân bay ti cái lan quân cha có cất la vật ram nâng hay chạy buồn chẳng tới rồi sầm rập để rụp cai chẳng tới bài kề tới bồi chia tới nặng ảnh rư cọ cọp nòng và thua rồi ni tới về sầm rập để rụp cai nâng ập miền tây này tiền ấy bàn tê cái nè vận tải đầm na rồi bỏ chết để bàn ọp rôm nâng tôi chỉ chết nâng chỉ sang cả tạ thua cả đói mình men chỉ tiền này tiền tải và bật tới đầm bay miền bảy này tiền đại chiến ni sa ra nạ vì về nhân chia à rầm hãy coi chuyện tư đại nương an chẳng cần là kia chay ya à cái tăng tị sáng nương an từ cầm tư đã mình lập bàn từ nương cứ từ đời vị thi ná cứ từ đời vị thi ập rôm tu miền chặt ni an chẳng hiện thật tà nắng đi về sai ya cần là nương an chẳng cứ bản nhà để bàn cả làng pro sợi hạt na phải chạy ná cả bàn đầm cò luôn nơi nòng hạt nu phải chạy nu nâng ai đầm giờ thạt tà nắng để về sài dạ giờ thà phù rị và vót tệ nâng nâng ai hay
phục vụ tới đầm bay nông ca ọp rôm tu miền chật nâng còn nè để phục vụ tới ca bằng tra tha sợ toàn tên nè cái thời chỉ ca để ọp rôm tu miền khá luôn để ban là o nâng tạm tạo tạm tên là kẹt chật tệ nâng đào hiểm nạch này ca ọp rôm tu miền luôn ban là o nâng ấy tạm tạo xe tháo mà nụ xe sọ còn nè cái thà phật xa nơi non bần đa mà nuốt chẳng lại để cá để bán ọp rôm tu miền chật nâng nâng ngay kia chật tệ cái thà từ căn ạ cả tăng tị sang từ đây mình lọt từ nâng non bọt của bồ tát cá để vào ông tra thá kia chài giá ạ cả tăng tị sang nâng ấy đau im nát này cá ọp rôm tu miền chật ọp rôm tu miền khluôn nó cứ ọp rôm tu miền chật nâng chẳng cứ miền bà rong mà sập để rùi phọt chạ tục nâng chi à rong chỉ tư đầy cơ nè đời prea ô bà lây bàn bà ca sẵn đại anh thi cầm lăng rồi bà lô để prea bây đôi chỉ sẽ đạch cổ rụt để chạp vô nơi nịa hâm pi mà ha sầm mật cái này thôi ơi sầm mật nâng anh của cực của kren chặt nè nâng anh trăng cả tôi trăng cả đa luôn nâng sầm dông cả ba cho cả đau thôi ơi nè nâng anh miền ca lùm ba thấy tìm phật đại cột có bò đi phô nơi sạch nè nâng anh thiện đại chỉ sạch ngăn bẩm phật làm rạp bụ cột nâng giang ná nhâm bỏ ăn nâng làm chặt bóng nơi riêng kiện tu sạ mô hạ nâng anh hơi bò đi phô nơi bình đi tiền đại chỉ ti ở đây nơi riêng kiện tu sạ mô hạ nâng nâng trăng để tham miền bình đi tiền chi à rầm nâng anh thiện tôi nè để chúng ta bỏ đi phốt nơi bệnh đi bệnh nâng đôi chỉ sẽ đạch cực bỏ đi phốt nơi sạch nệ chân nông ca đề cầm chặt bằng nơi nệ cứ riêng kia tôi xạ mô hạ nâng anh đau dầm nạc nơi ở đây dầm mẹ chia sẻ môi chê tẹp và hàn nạ nâng tớp ở đây dầm phá lê của bệnh tư chỉ phá ra mà bạc nâng á bán bò rì phốp nơi bình đi bền nâng đòi chỉ cái đây thà học xăm tệ thi riêng nơi bền nâng dô kia khề mang ở nốt ràng nâng bán bò trời bình đi bền nâng miền bình đi bền chỉ à rầm khăn ông phá ra mà bát nâng phá ra mà bát nâng cứ chỉ niêm mà thua chẳng tại anh thầy miền à rầm bán tay à rầm rồi bò phá ra mà bát nâng cứ bình đi bền nâng rầm lực bị à rầm nâng tăng từ bị lâu kỳ dễ rồi hốt đau từ lâu cất tờ ra thấy à rầm lâu kỳ dễ nâng điền miên à rầm để nằm ở cát ạ của sao nâng thiệt thòng có vấn đề à rầm để nằm ở cát cột sao có miên anh ấy để chỉ ca rầm lực nâng ảnh bơ à rầm để nằm ở cát cột sao miên chăng dương vừa làm bị ở vạt bà phò ấm cứ ca ọp rầm chặt mình ai chết thì mình đai mình đói ơi à rầm nâng ấy nằm ấy cái ạ của sao lại chết tới rười rười lời trở tệ miền ca ọp rùm chết nâng ơi miền chùm này đâm ọp rực tư đâm bay nâng ra xa chết nâng ấy ơi ban nơi dưới đây sọc ngọp đi pro vây để trở ra xa đây dùm khăn bùm phật hay chăm bạch bùm phật cứ chết luôn ấy nâng đại phổ bồ tát ca chư mô tha chỉ ca rẻ xa khluôn nưng ao chỉ ca rẻ xa đó là o nưng bà tha ta nành chê bị giang chia nhiều nô đằng thật khluôn ai nưng chỉ ti sờ lăng này khluôn ai rẻ khai dạ nén sậu rẻ khai tăng bay rẻ xa khluôn nưng ao chỉ ca rẻ xa đó là o nưng ai trên đôi nơi khnông bà riêng mà nạ về đại tổ ông trung bà rộc chúng tôi đường ra phía sửa đầy bọt đại miền côn thua bộ bật tư đạo giang và xa phung phua nâng
มียนชราเรื่องบันเตธาเมียนมาเรื่องนั้นคือพระองค์ทรงได้เชี่ยววาดโอหายมาดอลบกุลได้เขียนเตรียมให้อาหามขอดในเช็ดสลันบานนั้นมันเมนล่อเป็นติดเป็นตุยเต้ถ้าล่อตือชราหนาเนี่ยเตรียมมันนะเซตะจะเกินจะใส่ยาวอย่าเตียนเซโทมันเนี่ยสาวไปเยเหตนั่งอ่านให้พระองค์บรรทออตือที่พระองค์อาศัยก็ได้สลันดอยนายโลเพะตัณหาปาเตียนนั่งเวียนน้อมเอาเมียนจัดกราวน้อมไอเมียนอำเภอหังสานังกาดล้างเตะตวงตือนั่งสิกได้สลันในขนมจัดได้ชีกามกุลระบาสัตว์โลกนั่งเตียงมนุษย์เตียงเทวดาได้นำไอเมียนกาชลวกปกายต่อเต็งขณีนั่งคือเตะตวงตือนั่งสิกได้สลันได้ชีกามกิเลนั่งเองไตรกาปัทนายังก็สลันกีก็จังบาลจังเทแต่เด็กก็เตยเชี่ยเมียนกาทนังทนาอ่ะอันจัดชลวกไกต่อเต็งแต่ดำคณีในระบบต่างอ๊อกนุกนุกนั่งเวชเชนเตยเชี่ยจะได้กราวเปอร์ฮังซาเบียดเบียนปราศจากในเมตตาคือดอกทนาสำลับปะฮาเตยต่างอ๊อกหนึ่งจังบาลต่างอ๊อกสำแดงมันต่อเตยในขนมกุลทัวได้เตยอบรมนั่งต่างตราธาอย่างยังหังสัมโนนิวัตเตตังตังสัมเตเมเวตุขังคือได้บอกว่าตลอดเจ็ดเมียนเจ็ดขันคราวนั่งอ่ะคือถ้าตลอดเจ็ดนั่งเองจะเอาเดี๋ยวอ๋ออาการขันคราวนั่งเธอนั่งเองดอเจ็ดเจ็งอย่างปีอารมณ์ได้นำไปเมียนกาขังคราวนั่งเตอแต่หลับมาเชี่ยอารมณ์นั่งนำไปเมียนเมตตาแต่เวงเตอบัตาเชี่ยเชี่ยสัตว์ทวับปัญญาหนึ่งหรือบัตาเชี่ยบัตเถาะเทก็เอาไปมาเชี่ยอารมณ์นองประกรรมบัตทานวิจารณาเทียดจังแต่เวงเตอได้เทียดกรรมบัตทานเตอนั่งไงคือท่าเจ้าได้ตรลับในเจ็ดได้ขันคราวนั่งหึงสะมโนนิวัตเตนั่งเด่นก็นามจังคือพระองค์ตรัสตั้งสัมมาเตเมเวตุขังสิกได้ตุกนั่งไปงอบเด่นงอบงอบได้ประพฤติขนมอารมณ์นุกนั่งไปอัดเมียนสิกได้ตุกเตได้สาคาเดมอบรมตูลเมียนเจ็ดหนึ่งไอ้บานแต่ดาวิสเตะสามไปเฉยเนี้ยคือตัวเชี่ยอารมณ์ได้เชี่ยนุกสัตบกุลนึงแต่ได้นึงก็มันตาจำได้ดังนึงไอ้กาละก็กำจัดบังนึ่งที่กระไดคราวนึงเชิงเต๋อตัวนานึงไอ้จนอีโปรยังกฐานะระตีเบียดเบียนยังปนาปนัยอ้อยังเวตรมแต่ถ้าพลกายจังเตยจังปนแต่อาการได้เบียดเบียนมาดอลพลจัดนั่งมันเมนเนระตีเต้นะนั่งไงยังยี่เจียโวหาคือขลุนยังนั่งไงจังเบียดเบียนพลจัดนั่งคือขลุนไงแต่บนเยจะบอระมัดนั่นคือเชี่ยกิเลสนั่นเชี่ยบาปเชี่ยอกุศลนั่นได้เชี่ยตึกกระดาหรือก็เชี่ยทนามปึ๊กได้เพื่อจัดนั่นเองเอากระดาอันเตี้ยอันเตยนั่นคือดอยนาปึ๊กในกิเลสนั่นเองโดยเชี่ยอาเซระปึ๊กหรือก็ตุยกระไอไปนั่นได้คำจังเตเวดาจกเปิดพลอยกายนั่งอย่างนั้นอันนี้เรียกจะปึกได้พลอยจัดได้มันอาเนี่ยตีนั่งจะสาวไอ้เอาหมาเยิ้งบานเต้นั่งอ่านจนคือขลุ่นเยิ้งนั่งได้ขว้าเนยโยนิสาวมันเนี่ยชิกา
chẳng bàn anatha bên đi cả tiểu bật nâng sao trong để thả vô thì sao vị chuyển nê thầm mắng nè thì ca để thì cha là na thua kết cụ tới cái nông thua nâng đào vô thì sao nè chỉ ca rạ nâng cứ thật sầm khăn nà nè để thưa ơi sát từng lái bàn đo nơi trước đây bò thì sọt nâng ảnh ê văn tập thạ vì sao chỉ tệ nâng thà bỏ đi sập tới đời xa vô thì sao vị chuyển nề thầm mang nâng thà vây vây nơi nông ca pi cha rồi ná ở bàn khơi đào cà bệt rút vàng ở miền ở vây đây mình miền cà bệt tế chỉ ở cá để trâu sạc xa chôl ơi tập đào cà bệt đời bỏ ra mắt thì nó vây vây chỉ bỏ ra mắt sắp tới miền bà chay trầm trừ để phơ ở chật nó ngọp rùm ngọp từ bàn nông khôn dân cả đời, nông nẹt đất tây cả đời. Vì dân nơi chọp trăm đất tha nẹt đất tây phơn che nẹt đất tây phơn cho cứ toạc chặt dân à nấng cứ nơi tệ cào khăn nơi tệ toạc tới nông nẹt đất tây nằng cứ ắt bả nhá đây là sầm róc chặt lục khăng khla cho ai tới đo bò rầm mặt nông nẹt đất tây nấng dân thì dây tới đây tha nẹt đất tây nấng vấn đề dân đăng đo nẹt đất tây nó cứ chết chết được sắc ru bắt nẹt đất tây bắt đây nơi trên đất san là mệt thì ấy chết chết được sắc ru tâm ra từ đời bạch cháy dân từ khăn từ sập từ to nó chết chết được sắc ru mấy cái hết để cao na chết chết được sắc ru chia rầm nơi bà nhà hơi cứ về ở miền cà to ấy tới thì đang để khơi tha chỉ cà bứt trâm trứ không chết chết được sắc rụp nông tiền hãy cho bậc khơi đó thì cái đây bứt hãy từ to chỉ mui cà bứt nâng viêm đại miên cái nào viêm đại miên chết to từ chỉ mui cái này là bản nhà đăng cà bứt thế để miên bản nhà đăng cà bứt cứ nằm máu nứ thì cái đây ngọt rụng ngọt nâng ấy đây chỉ cổ sao thân nạ vipassana miên nay khẩm mạ sọc rôm chỉ mùi nên nâng ở vây vây để cao để miền nâng ạt miền cằn dược màu chia rầm để năm ơi vật tư là vật tu to sông bay tại thà cần long tờ hơi cà bứt mà rôi phê rôi rôi hơi nâng nơi thì vô màu kết ở cao túc sọc chặt tiệt nâng ảnh chẳng trâu riêng na bằng ôn con trai ơi riêng ở rươi rươi đắp tờ đai ở vừa nơi vừa sẽ cái đây rương ở vây để cao miên nó kì miên phải chạy trâm trâu mà rồi thế rồi ấy nơi tây vô mò cực ở cao tục sắp chật thà nẹ đợt tây nâng anh điệt điên dương nẹ đợt tây nâng anh cho bao dương nẹ đợt tây nâng đau xe lơ xì có bao dương ấy ấy nơi tây cực ở cao tục sắp chật miên sẽ ấy đây mình men chỉ cao bất tiền khăn ông nẹ đợt tây tiền khăn ông luôn dương rương là bao dương vì miên ạc của sáu vị bà giàng ná có dương đăng ấy từ kịch từ chia hệ ná bởi vì Phật tử ông có miên ạc và sao lì bạ đá nâng ảnh gặp bệnh gặp bọc đôi dưỡng anh ấn bởi priệp nâng phở ông gặp bệnh gặp bọc nà rồi hay hay nâng tha còn ai miên ạc và sao lì bạ cho mệt nâng ảnh mệt có mình khơi đò cà bệnh nâng hay khăn ông nẹ đò tê vì miên kỳ lê nó mới cà cam cam còn nó mới miên vị bạ chia cà sai vọt đạn nơi khăn ông nẹ đò tê nâng phần nà nâng ảnh hay miền ấy đây mình men chỉ cà bết cái nông nẹt ở tây nâng mà hay cần lon tới thấy nơi tới cà tục sọc chặt tiệt chỉ mui nông cà bết máu pí dân ắt ban sặc xa ơi ở bạc lo về ắt miền cà sặc xa niêm mà rúp chỉ pro cả đây rưỡi rưỡi khoa tiếng bà ri giáp để thua bộ bút đầy cá khoa tiếng bà nhà đây nâng trời ọp rung ở dưới nơi sách trả thua tam bà bút đại ca đại bảo ông xâm đại nâng nâng trừ bậc hạt ọp rung bê vị liêm to từ tiết tiền vì pro ca bất miền sạp hay ọt miền ruột kịch vì dân thế thì dân nâng anh về tuần sau về sổ văn sạp ấy chẳng tới mơ một toàn dùa cho ba một toàn chạy thật lúc chẳng cứ thà nâng đạp rươi rươi ọp rung sẽ tệ xăm bởi chỉ nhẹ nơi bê đạp nâng hay nâng ruột ra bị nứt chấm bùa cà bịt nâng anh ở chỗ tờ đo bò rồi mát bàn dương về ăn miên mà nuốt sát mà cua ná sầm rạp ở dương to nâng cứ chỉ cà ọp rôm nơi gì đây ngọt chết bạn để bắt ở bồi chía thay chấm bùa vợ ông vật hạt
ơi men tên nâng anh thần chẳng tên chẳng sơ chẳng xăm mà thạ vi pasana cái ca nghe để trời nguồn krong rồi xa chật nâng chẳng cứ dân chăm tha bộ cơ để đọ chật bạp nâng chanh pi à rom na ná chẳng cứ xì cái đây tục mình ban cao miên đọt rồi chật sửng đàn pru hạ sài à rom chẳng ơ chẳng bà ma nụ nụ bộ dân rồi nơi sập ngay về tiệ tuông nâng à rom nâng á đại chỉ ca rồi nơi sập tục ấy ấy về phơi chật để đăng nơi à rom nâng hai chẳng nâng ảnh vừa rụp cái về chỉ thiết mình đăng chẳng về ở miền sập miền tục ấy thế rụp nụ rồi nè về gần à sài ca về bà sa bà thọ rụp về miền sập của về tận nia tục của về tận nia bàn tay sập tục cứ chỉ niệm mà thổ chẳng ấy tiếng sọc tục lời chật nâng dạng ná cứ có chuyện niệm mà thua sớt tệ tuông tư nâng cá đăng à rom nâng ảnh thì để miền chất với miền à rom hay chẳng à rom nâng ảnh thì đều chỉ mê riêng rạp dương sắc xà tiếng rụp và thua tiếng niệm mà thua à rom nâng chẳng sẽ là thân nạc bạc rình nhà ní sẽ là thông đông sẽ là đạch bọt món á chẳng để nâng trời cho tự cảm phía thì phiền bán nó cứ đời xa sắc xa sẽ là thân nạc bạc rình nhà ní ảnh để nhiệt tạ bạc rình nhà tây là nạc bạc rình nhà nâng phà hàn nạc bạc rình nhà chẳng khăn ông ca để phía đồ miên bộ phía bảo ông trung và ca sầm đanh nè phía mà na xê tạ tiệ kênh chạy xa giao dạ tiên thì xê thô mà nè sao bị dê hệ giang giang hưng sạ mà nô nì vọt cơ tế tăng tăng xăm mà tế mê và tục hằng cứ mình mên là o thịt tui tê chẳng o khăn na đè bộ cơ miền ca hàm khuất nơi chất sở lành nâng bàn để thì có đây sở lành nâng anh nằm ơi bằng co rương đôi thả rương đời vì trời ca hệt miên của ca hệt miên chẳng thơ chẳng để bằng ôn côn chai miên thì đây sở lành viên phệ dìa sva mây ấy nâng chẳng cứ thả dân trời sắc xa chúng tôi sẽ đây sở lành cái đây sở hà nâng pra ở bàn mau chia cô sa là thua còn là chia cầm lăng chùm run nông đầm na để dân đa từ ruột sẽ đây sọc chẳng o khnì ở bàn chia chùm nuôi opakara mau chia meta cả na đo khnì chẳng thì pro group khnì sắp để trời cá bát na sẽ đây sọc chẳng được viên phệ dìa sva mây ấy nâng cứ dân miền phía sau mọc hai nông rừng ra nơi chỉ vật còn che thì bình đau ý tự tam lô phệ mù lệ chật nâng ban năm sọc xu phệ nhị tiên ấy rùi thọt chạ tục ấy mà ai dân tê mơ tên nuôn ở miền nốt thôi nha không xùm rốc tự tam thì cái đây sẽ lành nâng hốt đào tư rộm lô biệt biên rụp cái phần niên ở bò văn na ba nâng nằm luôn tự ạ với chạy nâng ảnh chẳng đòi nách nấy ạ à, của sao vị bạ và đệ sẵn thị nâng nâng rồi hô trọc ngay hay miên tự tịch nệ ấy rương đại chụp và tia nâng tục tục cổ chẳng rai chẳng o nâng à, nâng mê chẳng rai chẳng đòi nách nấy ạ à, của sao lại chật à có sao lại chết được sắc nâng tham bất chất nâng mình à cọ ấy chẳng thể tê tế về miền chết được sắc cả thua nâng nâng ảnh để chật lụa bố nó vừa chật nâng về từ tam rìa kia nâng chẳng thơ nâng về miền ca vì chất rồi đói xăm về giật được thua cứ chết được sắc nâng đây bây giờ đăng thả đầm na chỉ vết Phật tử đầm bay giờ đây giờ mẹ ăn phẩm bấy có thật là lơ ca ọp rung chết chấn cứ tới tay là xa chặt nâng ánh ao chỉ ca là xa
đời là o chặt tăng đẹp khê thầm mê thê vi chỉ nẹ pra niên bà nhá phơ nơi cá rẻ xa chặt nâng chân tới cứ nâng ban đo nơi sự đây bò rì sọt hơi mình miên rìa kia tô xạ màu khả nâng để màu phơ chặt nâng sài món có co lọ tờ nụ lai chẳng cứ không kịch ca rẻ xa chặt nó bột bò sạp dương chẳng bằng ôn con trai trong o dân công chết thì dùm lăng mơ à vây đời tha về dùm bố bài sập khổp nô nâng anh chẳng dân chết thì dùm lăng chẳng à nâng dân ta đăng thà kỳ lê nâng ai dùm lăng nâng anh kỳ lê nâng về chẳng về chỉ thăm mà chết đây mình chết chết mình chết khổp khoản tại dùm lăng tới chết là khờ nhà chẳng nè ni về là o chiêng đây anh nè ni về là o chiêng quân anh về là o đòi rùp về là o đòi riêng về là o đòi sầm bát rư có về say say nó tay sầm lắm mới chơi được khơi nha mà nà vì pro riêng rồi bỏ kỳ lại nằng chân sầm lăng tới khơi sầm lăng tới khơi nhỉ nằng anh chân chẳng bây giờ chơi tay sầm lăng chẳng cứ ban đây tha phơ ơi luôn dâng nâng rồi vua ắt sra sran bầm ra từ tam từ kỳ lệ nâng nè đôi thà anh chẳng nói về ắt chạm bạch ơi rồi vua ấy số về bằng cá rương rồi vua nâng máu chẳng nâng anh chẳng đôi chân đấy bây dâng sắc xa và thua dâng sầm lăng bọc quơ để nơi chỉ mua dâng phê dê sva mây dâng nâng ơi là môn để thà ban thì cái đây sọc hai tập nắng rụp còn hai chân nâng ảnh dân công sầm lăng ơi vừa khua phi sự cái đây sọc nâng từ tiệt nô nâng ảnh sầm lăng khua phi sự cái đây sọc nâng ấy ban chìm nô dân lùm bạ rồi sọc ấy luôn ảnh nà tới nâng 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 ảnh môn đồ bông tha ơi tới miên trọp tới ban sọc rồi tới miên trọp tới về tới chỉ rương rồi xa tới trọp nâng về bình đa tới tiệt vì mình che rụp còn đời nát phép lộp luôn nâng về bằng cách ở tư chia rương mục rồi bò khó chấp bạc chân tư rư có về bằng cách ở tư chia miên cam mà kỳ lê miên này nê miên này nâu tới bằng cách rương bằng cách chỉ cái đấy sao mong trọp xâm bạc miên bằng bần ná có chui mà rùi nâng ảnh thêm về tư chia cơ ruột đời xa thì trọp xâm bạc nâng bằng nâng hơi nơi thì mình khơi tô tiết nâng ảnh vì miên tô đó là bằng nâng tô là ất chân đó nâ sự tốt sự sang sự nệ bộ năng giáp sự cam mạng đi pa thì năng nữa nè mơ mình khơi nhá nè mơ mình khơi này thầm ở đa rứ có thà ca đây mình ban ọp rung bản nha cứ mình ai nâng khơi tô chấm pua lộp kia tô này chỉ đây chỉ lăng ấy ấy đây về vô Phật tử nơi nông à rom nu nu đại chia và thọ ca mà côn ấy nâng đời trap sầm bát đời lép đời vô ấy ấy nâng cứ mơ mình khơi tô đây là vây tầm o nâng an chẳng nằm mau nơi sẽ đây tục làm ba hơi nằm mau nơi sẽ đây sập nông quạt sẽ sang xa nâng an đời xa tay rồi bỏ đời dân sẽ lanh nâng an sầm lạp dân khrup thì chiết vì pro thì cao na sẽ lanh với nằm ở miền ông bơ cắm cam nằm ở miền phục chiết cầm nào ấy thì cao nam miền chiết thấy chiết là bát chỉ giá chỉ rìa mồ rần nặng nặng ảnh mơ mơ đây xa ấy ban chiết chỉ rìa mồ rần nặng nặng máu pi miền chiết ấy chiết máu pi ấy cái máu ông pi tâm là ha chỉ sự một tỷ dạ về tiện tuông tư nâng à rom đây chỉ ti sờ lành nặng chẳng sờ rộp về cái đây máu à vây để dương sờ lành nặng á sầm lạp dương khrup từ chiết màu hơi hơi nâng sầm lạp dương to từ tiệt rồi rạp ná dương mình toán khơi tô nay ở vây để dương sẽ lành nâng tề ấy mơ mơ tiền sầm lạp na sầm lạp nay ấy nơi tề mình khơi tô nay ở vây nâng nơi tề đôi thà dương tề ho thà rồi bò để ao dương thệ nở rộ nâng à rom để chỉ ti sẽ lành nâng hơi về tiệt tuông nâng gì cái đây sẽ lành nâng bàn việt miên à rom chỉ ti sẽ lành nhá nâng ảnh chẳng ấy chỉ đây sờ lánh nó có về miền à rom chia bà chạy nâng đôi chia nuôn là miền nục nâng ảnh bon ôn chỉ đôn mùi bò vằn nà ấy chẳng mơ đờ ruồi pin ở ruộng nâng á
màu nó nơi tại luôn màu sông bầm ra rìa kia tại đây thiệt ơi khi ông Phật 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 thì cho vai dù ai từ nở ruộng dạng dù và lời khi ông sông bầm ra cho vai to từ thiệt cho vai rứa có dường chẳng tha chỉ khám áo bây giờ xa cho bạn đã rìa kia nông tình đàn này chết nâng chẳng nâng ảnh nguồn ngô đào vào phần nâng chẳng cứ bê ní để dân chụp nâng bà thua đài phụ bút đỏ ông bà bà đô chì thà nẹ chạp khám áo chân thì cho bà thua đô chì vì chia ca muôn là cung chạp khám áo chân là viêm chân á khám áo chân khám áo chì lê nông chạch dược nâng á vì chân ấy dân trâu tè chôn mà ruột vào ông nâng mà riêng thua nâng đồng bây chạp khám áo chân đinh khám áo chân bị chạch sân đàn bà dân hay bà dân phát vi lục rù ni tớ lục rù chạp khám áo chân tớ cứ khám yên à được hiệp ấy xong bây tới tầm bong dựa tầm bong mê tầm bong và anh có mà ai bình đinh không ai nâng luôn ai bàn đấy mình chạm bạch tới bình đinh ai nhẹ là tây thế rồi chia và anh miền vệ chỉ ra vượt ấy chứ miền màu bình đinh không ai mê không bật tây và ông này nói ta là mà ruột của put rồi ông nơi này anh tệ xa lâu của hi nơi khang phnom về tỷ giá cả hàng cao trong đây chỉ cứ bán tầm ra sao ta bắt đầu phá tới rồi bây tới mê rìa thì rìa luôn ai nhá mình mê ta mình bạp thế nè thì vốn là chết cả lãng chỉ ạ khổ xa nâng ảnh biết biên phụ bột biết biên xa vạ bó phụ bột nâng sắp tên xóm bạp tu say mê nông xa xa nà phụ bột cả khổ xa thố biết biên bệnh vị thu rẻ ạ kia xa vạ xa đam bó phụ bột lệ nở rộ toàn bê lệ bảo ông bài bệnh vị rẻ cái mà tuột mơ bệnh vị thu rẻ đè bài tử say xa tu say mê chô nông khám ảnh khá vệ cố rình vô đông mô chào mà cục của bên chom bà xây xạ bà rìa vì thu rẻ nâng ảnh và ông tra tha mê thơ nơi ẩm bơ mình xoal vào mạng cái này tra thọt bà nắc chỉ giọt nó ở miền tư tê vào lô quên toán đi cho anh thi vào muối và rạng nên mì tạo vào sao tới chỉ giọt bớp tư nó ruộng mỏng nâng ảnh nâng hai ta ô bà chết được cả cắm để anh về chôn mà cặp và đạch nâng bà tu chìm bố bà cua để mình bà tu nâng ảnh bà ông rung bà ca xâm đại anh ấy nơi nông vệ tì đọc này bà kia tha thoa mà bọt nâng tiệm cơ nàng nơi nông tuần ở vệ nâng nè vô tiền đề nè à tiền đề sọ à bà tốt thề sọ tu sơ tệ để sẵn nạ mạnh ở đằng thả nắng khất bờ mê vẽ nì kia chật tệ nè cứ bà cô lời nà đè biệt biên đòi tầm bon đòi ạ nhà đòi nẹ để đạ cho nơi tầm bon đạ cho nơi ạ nhà hơi bà tu chùm phu bà cô lời mình bà tu hơi nó dù tên đề nẹ tên đề sau áp bà tụt thế sao tu sẽ tệ nhỉ năng ảnh chẳng về rồi mấy miền phò đọc giang để từ khơi chợ ba nông phát chợ bón á khẹp bờ mấy vẹn nị kia chợ tệ nó cứ thà nông phát chợ bón toàn thế nó để sẵn nạ mà nhờ ta răng tha năng nương mấy miền thần nạ đọc để bảo ông trung đánh thằng về từ nang phà rồi sang chia nứng giờ đây ra sợ vệ phê tật nàng rụ căng vệ phê a phê thang chật tạ khê băng vệ pa bộ nê mà kia tha nâng miên đo từ pram mọ cứ tục của vệ tật ní đo khlang khla thì mùi khí nê nâng ca vi nê chiến nâng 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 ảnh tì bì bì chiến nâng nâng thay mùi tiệt tới bì nâng hay sở đây ra sạ vệ phê tật nén bay thuê nơi sở đây ra nâng đòi bạc ca nà tịch tì đầy chương luôn tràn ấy ấy từng ở nâng nâng tì bay hay tì buôn mà rụ căng vệ phê à phê thèm nâng miên à phê tật nguồn
hay ti pram nung chất ta khe pang vẹ pa bà nê nung bàn đo nơ phiếp chất cỡ lọ rư có tha phiếp nơi chất nung anh đo từ bị co bị ca chân tay chân khôi chất cuột chân tay chất ta khe pang bà bà nê nung cứ tha bàn làm rạch bàn đo nơi phiếp bạp nâng đời Paul để trời khơi cho bà nâng hay mà kia tha tiết và ông trường đầy buồn tiệt nè ông tra tha rìa chỉ tàu với ô bà xạ kiến ập hẹ khà năng vệ tê rù năng và rẹ khà giang vệ nhiệt tây năng phô kia năng vệ bà phèn của nàng cứ miền ốp ở xã đòi đòi nay nay tới chi đây nâng từ đã tổ toàn rập ô ấy từ dạng na rư co tụm lệ tụm nay bon xã ấy từ dạng mấy nâng ảnh ria chỉ tao vì ốp ở xã kiếng nâng ấy tiền miền ốp ở xã tí tới chi nâng ảnh ấy áp hệ khả năng vệ tề rù nèng nâng cứ ban tự tuôn nở ca chót bằng cam mua bằng cắt bằng khôi bằng kho ấy tư chăng tư tư mòn chân nâng ảnh ấy mùi tiệt nô bà rạch kỳ giang vệ nhiệt tây năng đo nở ca vì nê nhiệt chân tư ấy nâng mùi tiệt nô phô kìa nàng vệ bà phèng của nàng cứ đó nơi ca bay kia vì nè bắt bóng nơi trọc xâm bạc nè nâng ban phùm buồn nè ấy mà kia tha tiệt nâng vào ông trông xâm đánh mà sẽ cái đây vì nè ăn đồ rái không bắt chìa bọn nâng mùi tiết chìa cầm rộp đọt nâng để vào ông tra thả thả và xa ở kia rìa ní ạ kỵ đệ hạt tệ pa và cào cứ ăn đồ rái đòi xa lương khách tiệt nắng kia cũng rộp đạp ấy cái lá kia tha tiết mình chia âm pi riêng cai gia sạ thề tiết tục bà nháo ni rằng sao ô bộ bà chị tệ cứ một cô đây là nguồn khá lai nội ánh bài cai tứ có chỗ tứ cam nội ruộng bà nà ni rằng sao ô bộ bà chị tệ nâng nâng cứ nông tuần ở vệ nãy vậy thì đọc này và kia tha thầm ở bọt nâng thì ông ca sẩm đáy nhầm pi tô đọc giáng thật và mê vậy thì kia chật tệ để bàn đo ba chật bón toàn hòn trời khơi cho ba dạng ru rón thật và mê vậy nâng hơi nâng mùi tiết bài bài tụm lê riêng cai nâng tới cả giờ sạ phê tiết tụm mê thô thì dạng sao ở bộ ba chật tệ nâng từ cam rùa đòi nát này cam chia bạch chay nâng ảnh bằng ôn côn chay dân là nâng mình không bay tới chưa nâng ảnh có mình miền tình tôi chạy tế thật nông lột nâng mình miền rùa chẳng tay chẳng con nàng con tay phụt bò rì sạp nâng mền trâm tới chưa nâng ảnh ọp rung bằng nha khơi và địch chạy sự một ba từ thú khơi ca ca là này cam chia phục phục này phục chia cầm nào nâng bàn nhà thì đó sự ca dạ từ thệ tranh máu về ăn miên mà nuốt sạt mà cua ấy thế vọt đạn mặc sai nâng về nơi lơ kỳ lẽ nằm mày ca cam cam nằm mày miên bị bà nâng ảnh thì dân mơ chuyện sẽ đây nông bạch chưa bọn nâng nàng ảnh miên là na từ thưa chỉ cái đây tục làm bạn nàng ai luôn anh đôi chỉ tục của về từ nay ấy chẳng tôn cha mờ với miên nâng cái nông cầm na chỉ mình nuôi phòng từ cái chua co từ cái cắt co từ cái đập từng ruột có miên đấy mình nuôi hết đấy ấy sát rất tên na rồi ấy mờ mờ hơn đây cái bà ha sát cái biệt biên sát ấy sập cột từng ao nằng anh nâng bản nâng miền hay man tè cam nâng về riết chậm tè bảo bản nâng ngày cái nông lộc nâng nâng anh thì về phát pi phê dương mơ từ tiết có miền đại đôi về mà một cái liền
để bàn khơi phụ prai phụ ạ mà nu ấy ấy để muốn cho vì nông cây chỉ cột màu nữa cứ khơi đòi tiếp bị chặt họ cái này nhà nhân tới mến nhà nhân đây o nâng cây cao tốt thế cứ nhà nhân cứ thả miền à rom để nằm ao nhà nhân để lại xin nâng ngày người trong để thả bờ rốc vô ca khơi nâng màu tới nhà nhân trong để thả ạ thma anh nâng bàn rùi vì ạ tập hiệp nâng hài nâng chẳng thể thấy có nức lực lực hơn côn rồi bỏ phải xa xa đà để phở ông trua truông được côn rồi ọ chá để bọn cổ sao bạn đi say ạ thma anh nâng bàn mà chụp nâng phở ông hãy có bàn phở ơi rùi phót một tí ạ tập hiệp nâng vật sang xa tới tập hiệp này sao mà nó rồi bỏ bệ hạ rồi hòn nâng ạ rồi nhăn phiếp nhờ nhiệm nâng ạ ai cả là nâng đòi ẩm nách này hạ sách tập ba tiệ chật nâng mình lộp khom phơ khom ấy mấy kia tế cứ đời xa chật nâng anh và cọp đời sau mà no nâng chia sẻ một than tới có sự phiếp này và phẹ nâng anh và bồ mọt và ô ấy nâng có và cất nơi lẽ gần mắt chỉ cá nhà nhâm chẳng tới đời xá miền chết chỉ sự một thàn để đôi chỉ dương ca tục chẳng tới dương miền tròn thơ mục chẳng cái đó phần ta cái mơ mà đằng mục nghệ ca tục cứ nói việc tranh mau bị chết đó là tức mục á thì miền chết chỉ sự một thàn đó là ngày không thơ ấy sờ nâng chúng ta về riêng vô mất áp nơi nơi ta ca tục ta đại là miền chết ta thơ mệt á là ngày không nhà nhâm mến phần ta với ban mà cái lại vô mọt nâng chế đàm chân vì cho nên cứ về nơi lời chết chứ sự một than chẳng em ai thà nè na chẳng vừa ấy tại nội tế còn để xong là mọt tế có bằng tế về miền bạch cháy để ai cả làng chẳng nơi cái nông thì cái đây chẳng ơn đi riêng rộp tới cứ bình chịa cái nông cầm nát nông vật ở sáng xa nâng còn để làm lực bằng con trai cùng ai tha vây để dân ọt đăng cứ ọt miền hay vây để nẹ đợt tê đăng nâng cứ mình mên tê và họ tê ấy chăng nâng ảnh dân cùng chưa chung phúc thì cứ luôn anh thì anh bị bố luôn dân về nơi miền ạ vị trí bật bằng rương để nơi mình toàn đăng miền tràn thiệt nà có tê ho đôi dương vì môn hay nâng à lâu nâng chẳng dân ruột nức mơ mơ à vây để dân mình thọp đăng cao để dân nư vì khmê nhỏ vì mình miền này nó đó lấy dân đăng chạy ra đây nhỉ nâng ảnh nư vì khmê dân miền đăng này nào rứa có đôi phút bò để sạp dân nâng chẳng ạ đó tờ bê dân đăng thả miền sel mơ mơ dân dây tờ sel mùi là anh cao lên tâm miền sel dân ạ đăng tờ sel đăng mấy tên à đăng đã bị ban như vậy riêng nâng chân tay, hay bà dương đăng đôi sập nháy dương miền tây vừa bật anh chân nâng ảnh chân anh nâng ảnh hay anh ít cái này miền bình đẳng cho miền miền là bình đẳng này nè và miền là bình đẳng ở vây đây sầm rạp ở dương đăng hay viêm đại nơi ạ à vị chia thế vì pro thì cao na đăng đo tiêu một phát thấy về tới tại ở hạ vị chia à vây để đăng đo tiêu một phát cứ ở đây sạch chạ thổ về tới chỗ hạ vị chia tâm hạ ba tiền cam đối chia và khay na sập tới tôi chia và ông sọc hạ vị ba sẽ cả cả đời cái nè phần thái dương mới luôn dương về nơi hạ vị chia nó ấy đăng thầy dương nơi hạ vị chia nó nơi cái lại nè cứ nơi pe dương khăn dương đăng thà tô sạ về cao chỉ mùi màu hạ hơi về đại là ạc và sao lại chết được bạt ná ọt màu hạ tê việc cá tì mâu hạ bùng vinh nông à rom nâng bàn bên miên rồi lại miên sọp miên cọp miên tỏ miên cá tục hay prui và rom khla ấy tầng o nâng cứ sắp tay và cọp đầy mâu hạ chết được sạch nâng cứ ạ của sao lại chết được ba cái nè tục hiệp này ạ của sao lại chết nâng trời tại cá chỉ mùi mâu hạ chết được sạch chẳng nâng cứ ạ vị trí ấy mâu hạ nâng cứ mình miên tên á mình miên ạ của sao lại chết ná để ọt miên mâu hạ rùm chỉ mũi xăm giật chỉ mũi tê nâng ảnh đôi chỉ tha pê đè chỉ tệ xăm và chỉ nhẹ ấy cả lá được non pê nó với ăn miên ạ và sao ấy mà cả rùm chỉ mũi tê
miền tây tiền miền tây sơn sa mạc thạo ipasana bao nhiêu kệ ria và thọ chẳng tư nàng ảnh ní cơ này vẫn chưa bằng ôn con cháu ấy chưa đẹp thả dân nơi miền thì cái đây đồng ngôn nàng ảnh ấy ấy tha nâng tha tam bảy bị thong cầm ơi tha nè cầm đai thua chỉ được đây tha ấy chẳng tư bằng ôn con cháu khác cầm trua ca khăn á điểm nâng ảnh cầm trua ca khăn cầu nâng đầm bay ở luôn anh khăn khla cầm ao kê cầm lô biết biên cầm ao kê chi chọn ấy ấy chẳng tư nâng cư việc mà rương tư chẳng tam nại này ca khăn nâng về bạc cọp chỉ mui nâng màu hạ nâng về sang rương á điểm về sang rương ở dương tơi tơi to su tơi chỉ mui rương rồi biết đôi thả dục nghịch chẳng tới về miền phượng chẳng nào hay về miền chẳng say ná chẳng cho mà khluôn sờ nọ nó nghe nè ngày cai để dân chân nó nghe chân nằm tè nó nghe ở bài rồi ngay nó nghe về miền sầm màu tử về ấy về ở bàn cướp tha sầm màu nó bị chẳng bị phượng tới sầm màu về nó nghe bị sầm nó khom màu nhưng về pru hôi pru ấy dân nhà cái nó pru ấy cháo luộc luộc mà mới pru sầm màu về sao chẳng á nó chẳng chẳng lơ kìa tê ho thả rương để ạ và sao lại chặt dương nó về sang bậc cô là dương sọp á về sang bậc cô là dương và tu to á anh nói anh đây chỉ a còn bằng chẳng ở dương sắp xa phải đạp bị thom nó chia phải giáo đầm bay ở dương mà sừng kết bị nết bạ bị giặt nó chia phải giáo đạp bạ để bạt men tới rương tô xạ nó tới rương lâu phe cả đôi khi đại con cha pruột tệ sốc phe sanh nhá cao chỉ mui lâu phe nó bị sầm qua tha miền bắc quê sao bắc quê là o bắc quê cua ở chiết tì sơn lanh tây o tới sao mà này miền miền chẳng tới rồi hốt đào tới chả xịt kha bắt tới rồi tới để tam bết nơi con ông chết tê chẳng nơi con ông chết cất tê thả là o tha sao ấy ấy nâng ảnh rất là clean rất là ngang cái này mà giang nam mấy clean đời nay này ria kiện tân là ha nó về rưng rất là thôi ơi là o sao ấy chẳng thế sầm qua tới hai thà sóc hệ sành nhà tới tới tam bết miền này na ở miền tê nâng ảnh đời bò là mặt nâng về ở từng miền sạt phong tiền miền thì sang kha là thua sất đời son là mất thà sạt sang kha là thua sất ở đây thì chạy cả ta nâng vấn đề tịch thệ nâng sầm qua khơi thà miền dương miền nẹt ở tây à miền rồi bò dương miền rồi bò nẹt ở tây à cứ sất thì đau nái kỳ lấy không chặt nâng từng ở ấy dương ập đắng vì miền là mô hạ nâng ấy để thôi ở vùng về sầm qua tới khó thà vây vây từng ở nâng miền chẳng miền nâng ấy để dương trời qua tu mô hạ nâng để mua thao vùng ven cái nông ả rộng nó về vùng ven chẳng bán về nhang lô phê ấy cát lan nhang tô xạ nhang cầm năng nhang nhang chẳng nên ấy nó ấy cát lan rồi chẳng tới dân dân cầm trù lô phê thả nông ở dân sở bài rì rì ấy chẳng tới cầm trù tô xạ thả nông ở dân của cái khăn ấy chẳng tới tới sập gặp nâng tại đó tới bê na để bán bàn riêng cha vật sang xa pruột tới sự đây tục để biệt biến sập gốc cá chẳng tới về xong cùng đòi tới cháy và bán nhân sự thiệt cài láng không phải rạch nạ trái sắc xa ở rùm tới bán làm chặt băng lục hệ từ sạ mồ hạ tới bán khơi cà bịch cái nòng lục nâng ảnh thì nâng ảnh ấy sạch chạ thua nó cứ mình ai thả cực khơi ấy từ đời bản nhà mình cất là ông tư nụ tì nâng ảnh đôi chìa miên bậc quân để ai sẽ lanh miên bậc quân để ai sẽ ọp ấy tầm ọ nâng dân tư cất thơ về ọt miên giờ mệt ạ nâng ảnh bờ ạ và sao nâng việc bậc cọp đầy mô hạ bậc cọp đầy tịch thệ miên nè bậc cọp đầy lô phệ bậc cọp đầy tô xạ được tam chất tập bạp để cất là ông nâng chẳng biết thưa ơi miền sài nhá sầm coi tới không à rầm nụ nú với vùng ven từ ta mâu hạ nâng thở hơi có bàn tay bởi dương cái đó để đăng thả sập hiệp này ạ có sao chẳng ơn ní việc phải coi tới ca vùng ven chỉ lâm thưa ơi dương phan phăng sầm coi tới lơ rồi bỏ đây mình men chân than chân ấy chẳng ạ về đôi chi dương đăng thập ngày chân ạ mơ mơ sầm mau bỏ dương nâng ảnh ở dân miền tây huông hay sầm mau thật luôn dân người nà nhưng mà tây ho thật khmer là nguông mà nè và cam sầm mau thật luôn về
cục mòn tia cái mà để đào chọn lơ giờ mau về nó người ta chọn lơ về cục về ngọt mòn ngọt tia bạn đây bạn trường à rồi tới một khoam cà phê giờ mau nâng mình ơi nơi lơ rồi boss mau kêu ai ai xin xin hơi đào về chết giúp hay á hay nâng bạt giờ mau nó vừa thả bạt luôn ảnh chẳng tới khoam tới đốt phơi ai ai chẳng tới nằm bay ở khơi giờ mau nâng đó tập về ngày ra láng mà chua hà ngày tiệt ở thiên châu mà lột tiệt cái đau hai anh hai nâng chẳng tới nâng anh mới mới hot nuôi rồi vua khoal và phần nà đại về mình chăm bạch trời khoal xóa cái tay chỉ khoal đó đời xa ấy đời xa tới là ngon mình coi sao màu nó có cam tại luôn anh nâng ấy cho đời dân chia nia tham mà đà dân miền đại tập ca tục anh nâng huông hai giờ màu nơi hà cái đó từ từ ca ấy tới tới tập về châu mà lột tới miền tây chọt nâng giờ màu nâng ấy nâng ảnh chân hãy đòi tập về trời sáp có bản tô bóng được cà phê khai nâng tiệt rồi đăng sang kha rồi thua mình tiên chỉ tục miền ca bay thuê chỉ tham ở đa về miền tây bậc cam rụp cay ban chỉ cam nâng chỉ ạt ta tu luôn ấy thay từ xa chết ấy ban là o tới dân miền bằng cao cha chư sáp nâng mau ấy ná dân tập hay ấy à vây để dân mình ban phơ nâng về miền rương rồi bao dân anh nâng vì miền bản nhà cả là chăng á chẳng là hàn chăng á men chết từ từ chập vô cái vây vây nâng mặt vơ chia phê rẻ rồi bọc luôn rương ra đôi chỉ luôn ai nhẹ bằng cao khăn luôn ai nhẹ bằng cao kỳ lê mau tăng phây tăng khá la ấy sắp rụp từng ao nâng tê cứ ruồi luôn cái lại nâng á chẳng trăng để bản nhà ban đăng thả à vây nâng về men dân thơ mau nè hay tại dân mình thơ hay về ở miền rừng ấy để dân trời phơi khai từ tua ông họ ấy cái nông rừng bằng cao khăn bằng cao kỳ lai nông tề ở đây để chỉ bản nhá để sắc xa cái nông niệm mà ru dân miền bằng cao riêng kia tôi sợ mâu hạ mọi nà dân miền bằng cao ru về từ nia sinh nhà sang kha về nhiên nông nghề nà và dân bằng cao dân chăm bạch bằng cao ruột mà thề ấy và dân nè phơi chăm bạch phơi kỳ lai mà thề ấy chăm bạch phơi túc của về từ nia mà thề ấy chăm bạch phơi ạ của sao bị bạ mà thề ấy đôi chân này vây vây đại dương mình bàn phơ đôi chân đường cha đường chư đường sạp ấy chết chẳng dân cần để mơ tam tham mà đa tham mà chết này sang kha là thua ở bàn trăm để rui khluôn nó bàn hay rui khluôn trăng nè trăng để vây vây dương mình bàn phơ cứ dân rui khluôn và đôi chân tham dân về ở bàn từ đập tiệt kê ấy chẳng năng ảnh chẳng dân đất miền thấy khai cái thế mà thà từ cái cháu bậc cam ấy dân bây giờ má nó người rương vì bà cam đó vấn đề thà ông pơ à cọ nó dân đặt bàn thờ chẳng thế nâng ảnh gặp ngay của miền ca cháu bậc cam mua cắt cái này ấy sập cột tam thập phê rẻ rồi bỏ para ấy nâng ảnh vừa ấy to khó con chuồng tơ mình đã chmua luôn anh mình đã rụp luôn anh như vô rụp kê chmua kê mà đã bằng cách bằng khôi kê ấy pin cho nâng anh thôi tại sập là na mình chơi chết là na biết biên là nâng bằng cách bằng khôi tầm lẽ cầm ho tầm lơ nè tầm tê ấy chân tới còn miền đài nâng anh chân biết sắp tới chỉ rướng ca đề bằng cam được nông rướng pan gì khăn nâng mòm chân tới sang ba bằng cam pi rồi đấy ở luôn anh có vấn đề thả à ca để dân trời từ tua à và sao bị bạ nâng cứ biết chỉ ca bết nông đầm nai chỉ vết mà ăn mình nẹ vì miên à và sao là cam chia phải chai mau nâng ai hành trình dân không tới chua và cay và năng to tăng và cáp và chạy vì ai thế rương ạ của sao vì bà nên bờ về nguồn ngô về ao dân sạp từ tiệt và ao vì nẹt từ tiệt kinh mà rui tê anh chẳng đầm nọ đo sợi miên tè ao ạ thấy chấm ra anh mê ta rồng ngọc pi về rí sang gì cái đây là ó đầm bay gì cái đây là ó nâng nằm chặt rồi bây giờ ai bán tới coi và put thua và sòn nâng ảnh tại phần năng thế chẳng ấy và tha về trư ó gì về trư sập ấy nâng giang đá tham mà đá cao mau mà chết về sập mà đòn nâng bàn tay mình mến dương đẹp thơ gì cái đây sập nâng tề bây giờ tầm khăn trong đây mến dương đẹp thơ dương trư tài ruồi luôn cái lại nâng nâng anh nâng ban chỉ tua bản nhá tiền để rẽ xa chặt nâng anh ơi ban nư thì cái đây sọc ngọc cặt nư cùng qua hốt đào từ cà khoai qua nằm phục rớt bạp ạ và sao chui chỉ bao cà tục chun cà rương mình toàn mà đào bóng phây cà tục đuôi ra chơi
đây vừa ở trời miền rừng đang cao phong đang rồi chết tập khi khai nhu như ai sập cột chẳng thể chẳng dừng cho mà sắc xa không và xa xa nà ni nàng anh cầm đôi chỉ khăm anh là muốn để khuôn hai anh sầm mau rồi vua khoa anh ai nhớ con cha pin đất mới mở bờ miền rồi biệt nâng được khoa bản nà giang nam mấy nhà ca để và thôi chuyên khuôn hai anh niềm mà rụp nước đôi cái này chẳng anh chỉ là rồi vua anh ai cho nó hay ở miền châu pa mà bắt ấy ba này đôi chỉ khăm anh là ngon ở thiên châu mà lục chẳng đáy sóc chất đến nơi hà đáy thì châu mà lục với bạch ra màu cái này anh nói ngay và thôi chuyên mình ái châu pa ra mà bạch bán màu một tí viên nơi sạc ca dạ tự thệ và cam tu khá luôn nè bởi sao ta bán lê sạc ca dạ tự thệ bàn đời chẳng lục miền vipassana châu cam pa ra mà bạch miền bởi này biên chìa rõm đôi chì mà lục chẳng nâng ảnh đôi khi mà lục chư anh chăng á pha là mà bắt để miên bền thì biến chi à rầm nâng để bền à đây giờ bậc cuối lục chồ bàn rồi sa ấy rồi sa lục mình huông hai niệm mà rụp nâng rồi niệm mà rụp nâng về sầm mau bịa tha sầm mau cái nông ti ni dân đang ngay về mình men chi khâu luôn dân giang ná niệm mà rụp chi pha rồi bọc bạch chạy đôi khi sầm mau anh chăng à vậy để ca ti về trái đôi mà lục chơi chăng đôi play bằng tô chăng đôi anh tình nu chăng đôi ngay và đại câu anh chăng vì miền khôn anh ấy về cái này chỉ pha này và trái để vận năng anh nói anh để bản nhà khơi tha chi sự phê vẽ đây mình có bấy huồng hành sai và trái cả làng đôi tới vừa lấy bắt từ bên tới na vì mình chỉ thua để tới huồng hành tê niệm mà rụp nâng cái nó rụp từ chiết năng ảnh dân từ huông hai như na ó bờ huông hai như chiết môn chia mình nuôi ấy chia tê và đa rư co chia cầm na na ná sắt từ huông hai như luôn ai ngừng ó cả chiết khla bờ huông hai na từ tùm lấp mà rực khăm có co bò đi phô khăm yên tra bờ này ấy đấy bờ nâng về tới chia ha tàu ấy nâng năng ảnh sạp tôi cổ si sạp tôi từ tam nâng từ tiệt chân tới cứ đầm bay ruột anh nó sắt từ rương huông hai áp tập hiệp em mà mình đặt cao bao chiêu mình nuôi ở mình nuôi nâng về miền chiết cẩm na chiết mình nuôi trời huông hai ấy ấy chân chân à thế cao chiết bạc cuôi cao chiết lan cao hình hình cua có huông hai đấy sầm lạp mây phliêng sầm lạp sầm mau ngọc ở lạp tới ở anh bàn ruột mà mới sắp từ rương ca huông hai ạt tập hiệp nâng mau chiết mình nuôi huông hai khăn từ tiệt tam bết ca để trời rẽ xa luôn chia mình nuôi ở ban phật sao ở ban phuông phúa mình men phục vật tới khả năng pan như vậy ạ có sao là cảm tế từ trời rẽ xa đời quân là thua sự thế sa sự tạ cha kẻ phật nhà hốt đau từ phật sao phuông phúa cho cảm nuôi bù chỉ ba về chết chân thơ thiện đây là phật ông truồng phật ca sầm đây ai thì khọ và chi bật ban sầm rạch bây giờ là hạt nâng mà kia tha cả lá tục bạc về chiến tụ đệ phi rồi mén tụ địa về xa tụ địa tục kha tục khao sa ma nó sang ba sáu tục kha nụ bật tập tệ tục kha nụ bật tệ tập thực cu ta sa ma nè chặt thực cu sẽ giá nè chặt sẽ giá nè chặt tục kha nụ bật tệ tao sẽ giá cứ và ông sầm đai anh pi pi rương rồi bóc cái địa về nè năng ảnh chẳng đây về miền trực đây tục lùm ba nông ca khúc rôn tia đời và ca tiền buông tiền nhiệt nhôm nơi chìa kề về hay nông về miền rồi bo là bo sập khúc nơi tây mình khúc phải chơi đầm rầm đào tơ tháp cun cha cha sĩ kha bọt tơ nè đôi chìa bị khọ phải chi bọt nông lục ập sập nông nu nông á khơi cái sự bài đi đi cái nông cái về mà áo sập cái nông không về sợi lây nâng ấy đào từ cột cồn tới ớt miên ấy tổng o cái đó đôi bây giờ bỏ chỉ mùi nâng mụ tụ lệ cái na ấy chẳng phải lùm ba tăng tới pi rộp tới nơi tăng tới pi xong phê rẻ cái nông tới nâng ớt miên ấy tổng o tăng pi chẳng kram chan chân năng tiền tực tăng pi kê đê bỏ pra cái bật tôi cái bật thông ấy na miên nâng co rồi nọc miên cô miền cả bay bỏ pra số ba mà nó làm rạp cái về ha ai trời rùa pra làm bay bằng buồn rương tia rương rồi bỏ pra tiệt nương ai như thế chỉ phải ly nương hay na chụp ngư rô kia tiệt na trời cất cù đo nhiệt tiệt nhiệt luôn ai nhiệt khang và buồn tiệt ấy số ba hôm tới để trời khoai khoa rồi vua tới nâng thạch ca rồi bỏ cái về
về miền nhiệt tới bờ ly về miền ạt tệ thệ bờ ly từ kết cùi ban lõ phơ mình lõ ruột mình ban sọc từ tam nâng thiệt nâng ảnh chẳng về miền rương trái ban vào ăn sân đánh ta đôi tiền thu chẳng từ rê tức giằng ngay mầm rê cho mà chạ từ rê mà tiệt vô máu o chuột triệt chạm mà tiệt nó vừa ập pin nhá đời xa tiền khlu rồi về nâng chân và ông tầm đánh ở vị khọ nâng sẽ đạp chân người từ đây về xa từ đây tục kha tục khao sầm man là sang ba sao à na mui nâng mình sẽ đạp khnề chua và cây to tên khnề ấy chân tơ nâng ảnh phệ về xa mây ấy nâng đàn rầm lực mình tê thả dân sầm lưng mơ khnề nâng khnề mơ trăng để thả ruột nữ ở chỉ sọc và sọc hai cứ thả chầm ran chỉ đây sọc nâng trăng để chặt rồi bao dương nâng prum chỉ mũi nâng phê dừa dương nâng xoa mây dương nâng tới miền sầm mạ sầm thia sầm mạ xây la sầm mạ cha kia sầm mạ và nhà rứ có dương ai nâng ọp rum chặt chẳng ná để thả là môn prum nông chặt nâng bây sầm khăn trăng sọc á nâng ảnh còn ao dương mơ priệp tâm tư nâng kê nâng anh khơi sọc rụp từng ót hà nâng anh đại phơ ở dân chê thì mình cổ quán sư tia tới cứ với ớt bàn sọc nó chẳng ớt bàn sọc à tình xa ý cơ rùi à trây rò cơ rùi chứ rừng khám ai dân tu miên priên và đau đoàn chân tới với nâng anh ông ba nâng nông chì vật nâng bố tè chì cái đây bà thà nâng anh chẳng miên rừng ra sọc cổ rùi ai cứ đoàn để chân rùm lực mà chùm nói thà và ông phá ôn con chơi công tử mơ đôi thà đây kê về sừng ha đây kê nó về miên về ban về miên ca nghe thông đông ấy ấy công tờ mơ là biệt năng mơ thì thay dân ruột nơi chỉ sóc ban và bình năng ban hay bưng luôn anh không quân là thua không gì cái đây là o tới không biết là nam nơi chỉ mui khné ban du và man tới tê nãy về nơi chỉ mui luôn dân cái tới mà song xa rồi vật nè không ở khuôn dân chia mà nu là o tới đầm bay dân ruột nơi chia mui nâng khuôn dân chia mà nu là o to tới rồi hốt đây nâng tự tuôn khnề nâng phải đây nịp tiền này nọ ấy chia mui nè đầu tây nâng và kê mình ban là o đại dân và man tế công thì dân tiêm tia pe tới em sơ ấy thế về nam ra cái là o phân đăng hay về mình cướp là mua nâng chết để dân chọn bàn nè anh chẳng tới bàn về chết để miền rừng nâng à nâng ảnh chẳng và thà dương về mình tiêm tia chỉ đây là o tia nẹt đất tây nâng tê dương kết vì riêng phơi là o ok bên tới với chị sọc này đôi khi nói dương sầm lăng vô cả lại sọc nâng công tầm lăng vô ở vây đất tây nằm ơi chỉ đây sọc nâng có mình bán là bỏ để trời cao bạch na nâng co là hêm là ham từ tiệt nâng là riêng cái đấy với nâng ta là dương chắc xa bằng thu bằng thoi nơi à lô phe dầm non nâng á chuyện nâng ấy đây chỉ tiền thu nông mình chạy pin mình chạy cướp tê chừng rớt tài si rớt tài clean rớt tài ban rớt tài mình cướp á đời này này lột hẹ nâng chân cầm lột luôn họ lột ấy tay chỉ mui rồi bỏ cái đồng lột miền là nay cái ao dân tê chừng sắt tài rồi bỏ miền bầm nol đau em nay này kỳ lệ nâng ảnh dân chụp thua bia dân ọp rôm tự tua thua vào ông đại nông chặt sơn đan tê hẹ về dân nâng nè sát rưm sát rư cỏ tiện tuồng nâng cầm nứt mê rì diệt ấy giằng na cả đói về dùng khăn trong để thả dân ruột nơi bàn sọc hay bờ kềm bàn phơi là oi dân tế dân thưa là oi quạt tới dân bàn sọc hay về dùng khăn trong để bàn sọc ni thì tại dân từ ruột ấy tiệt nó mơ tử đây sọc dân sang thì không chặt dân một chân còn từ tần đau thì kê từ chân bàn thì kê từ tiêm tia thì kê anh thông bây giờ bàn hơi nơi ta mình là môn nâng chết tiết cho rằm đó là ọt bàn thì ta cả tục bình nà ấy cho đây dân sang nông chết luôn dân nghe nè rồi thà khi bàn thuê ấy tam thì dân chân bán dân mấy của mình sang thì đây sọc nâng ai luôn dân tử rồi chân để bàn thì nè tì ấy mình thơ ai luôn ai anh tử ấy bà thà thơ ai luôn ai anh bán bà luôn ai anh thơ ai bàn phóng tự tìa vì kê dân mình chạy cực mơ chẳng tử chẳng bánh ta ai thì dân trăng trái dân thơ ai luôn ai anh bàn thì tử nâng ảnh đôi chia phê dê ấy chân mai ư hôm chừng chân mau mà phê cho năm chiên ấy chân tư mạng khóm sắp group hay lưu sô tha
đây nâng vai của quân che cho ai ai chẳng nâng cần để lơ kia tê ho mà thả ắt miền thua nông khluôn về chẳng để nâng ảnh dân ban chăm bị nông pua hay cao mau ấy phong ấy miền sệt ấy mà lé đào từ về đào từ bà ha chê đây ấy ấy này này ấy nó là hốt đào từ thuần đáy slap từ tiếc nâng ảnh vay vay từ nâng về cha nó ngọt đá quân nâng ảnh hay cái pri con chẳng tới ấy tới này nó bờ hằng xa nông cầm rùa xa nó nhầm nam mình bầm non và tha lơ ấy cha nó là con đại chẳng chia tề ho đầm bay mau bình chia nông rương đại dương che sầm lăng mơ là vây ở vây mơ ở chom thì cái đây sóc đây chỉ tư đáy để dân trời cả để dân mơ rùm luôn tư đáy và thọ bầm non và tha cứ gì cái đây sóc mốc đây là hêm là hàm hay vây vây về từ tam na tam là há chuyện về che cái đục tề nâng ảnh chẳng ấy dân ai có phật bạc thì bạc bán vì bữa này về ăn miên tiện tuông nó bị bạc rồi bỏ cam bỏ man đi bạc bỏ cam dân có là mua mai không cầm nát kia mà nô vấn đề về tiện tuông nâng chỉ quan để chết đây vào phật tới chia cổ so là cam để sang thì cái đây sóc ao chỉ vật bao giờ à riêng vì ba dân tới bưng nơi lơ bon để dân phơ hai dân tới về ao cổ so vì ba có vấn đề chúng pua thì cái đây sóc đây ca nông chỉ vón cứ dân bưng mà ở đây không bắt chỉ bon nâng tay mà đón tiền sôm bay tay lùm ba tao ya phía dưới pha mây ruộng nơi cầm sắt tiền chuẩn là bọt lọc sấy có ruốc thì cái đây sóc bàn đẻ từ phơ cầm mà co kế có nơi tay ruộng thì cái đây sóc bàn nâng ảnh chẳng thể chẳng đời xa ấy đời xa tha trên nè chua là lơ thì cái đây là ò sâm khăn đó chuyện đề đề dân ban chia phê dìa xà mây cầm kêu xa hơi sờ lanh khné chua nè lơ xịt đây là o nắng xịt đây là o nắng cứ chỉ con là gian là mất chuyện nè ọp rôm chuyện nè xăm cung chuyện nè xa xa đầm bay ở dân rồi nơi ban thì cái đây sọc chỉ mùi khné nằng chẳng cứ rương nắng thì chỉ rương sai cục chết đất na đòi hôm nay này con là gian là mất nằng cứ phê dê xoa mây nâng tư chưa có là gian là mất nâng khá nế nè đôi đại bảo ông trông dùm đánh bì phê dê vùng bì bù ấy nó miên phê dê đại thà xà hà gia xà ma phê dê nó cứ thà chìa mất dùm lánh miên này đây ao tập bạ chìa mùi khá nế đôi chứ nế cứ về bảo sao cái nè bảo sao cây lên tư cái nè lương pi tê và đa từ tiết tiền áp tập hiệp chia mà nuôi mấy nó tân đại quân là thua cứ chia tê và thù đòi sự thiê đòi sơ đòi sập tạ đòi cha kia đòi bản nhà nâng ảnh tiền ấy bản nhà ha đôi chia phệ gì ấy ấy đây chặt chay cái ca nghe không tia sầm bay ti cái lái ấy sen sen ấy tầng o nâng về sở rộp tầm khăn máu nơi không xa mây nó cứ miến mê ta thua vô vô vật tư nâng ảnh không xong cả hạ thua tầng prám nó ruộm sở rộp máu cứ nơi lơ mê ta tầm mũi nâng ảnh cả rô na nâng nông prung mà việt thua chặt chay ấy ấy tầng o nâng anh nâng cứ riệp rộp tầm bay ơi ở dân sầm lân mơ thì cái đây sóc cái này bán dân chơi tầm đó thì cái đây sóc với ọt miên bánh hà ấy tiệt tề dân mơ phê dìa mến mơ xoa mây mến bên đây dân mơ ở chôm cả lại anh sóc ấy thì dân mơ khóc đi cả lại anh sóc dân mơ tư trong ạp hiệp hử ha trong ạp hiệp miền ban trong ạp hiệp y xạ thì dễ dưa thật nạ thông đông ấy dân xâm lăng tư cả lại nâng ạp hiệp xâm bộ bài nâng dân rùm luôn thì đây sóc mốc tay là hềm là hàm hơi mốc tay là hềm là hàm hơi thì vì bố à ní vì chỉ rưỡng đây kỳ lê về ọt chè cực chúng về ở miền tự đại cứ dịch đại sập đơn chúng đào từ về mình che cướp về che từ họ lột tới về mình men à vây vây che từ lột ruột chè nà tiền nâng ảnh à vây vây về miền hai ao sầm rát chứ men che từ tròn bàn bàn đấy tiền cùng ao nhám à tròn bàn mà đòn hay bàn pi đòn hay bàn nó sầm là ao từ tròn che từ bàn nữa nâng ảnh đào từ họ lột cày tới về ở miền hai ao cướp thề lung thế nên đó nơi
rốt thân nạ nâng chẳng thể à nâng rương đây về mình chạy trục nhưng mà nó chẳng lơ cái lại nâng tế ở bọn ôn con cháu ở miền con nửa thua cứ mê ta cả nà hay miền ca nòm khá nia mà ruột từ đáy cư bà thua ở miền thì đây sốc nông chất trần đàn vô rương dương tư dùm lăng đôi chị thà phiệp sát này rụp cài ấy anh chẳng về chị rương tam phơi chết nó để sờ lạnh tới sát tới đào tập khăn tới miên sát ấy nằng ấy người miên rương để tới ấy to khnía và to khnía từ vinh từ mau chẳng tới rương một rồi bò rồi từ tu tiền ấy chúng ta có chìm bẹ tới đào tập về về bàn prạ cả ấy về mục về ọt sưu là mục về ọt sưu chặt về mua máy rồi chặt mua máy miền mới được khơi sạt lắm trong mơ phòng mục nằng chẳng tới bịa xuống đây cầm rô cầm rơi chẳng tới mang làm máu đây mình tô ai cái nia bay cái nia từ ba bàn chẳng thời rương nằng chẳng ọt nó mau pi ấy mau pi dương về ọt sầm lăng rồi cả lại sọc cái nào hay gì cái đây sọc nó bị trời sang bị chặt bao dương đòi mê ta cả na nằng ai thì nằng ảnh sập rô chẳng ọt cứ cách ca nghe dân kịch mơ bị rương côn thì cái đây là o dột màu chìa rằm phong tử thì dì xòa mấy nâng ná nâng anh sắp tới chỉ nẹ miên côn cứ sự cái đây là o ai đòi khía từ vinh từ màu tê cùng ai chê tê đôi thà kì thơ ni màu ai dân dân thơ nụ tới rùi khá nìa chẳng hay đòi chẳng mà nụ xinh khá nìa chẳng bạc bạc ấy khá chua và cây đây tha ấy ai có bán đây vì pro ở miền là na chỉ biết là na thế anh đang lấy sắt để cắt cái này giống vậy nè ngay cái phơi nút dân phơi nít giống ruồi cái này cái này anh đang về chỉ ca cất khó về chơi để không mẹ khạ rồi mèo côn thế cái này dân mình nó cứ lực hơi côn cứ gì đây là o đây đây nơi không chặt sơn đà nâng để nhận được tay thôi ấy ở dương nên mới để pressure bớt gần để pressure thiệt bạc bạc mà về tròn chăm tục hốt đào từ lơ cùng pi côn nâng vào ông ơi bấm bút pressure thiệt đời đời cả đời nức rồi lực hơn côn cứ gì đây là ó rồi bóp pressure thiệt nè ấy lúc muốn bận ba thom mà đá pressure thiệt bạc bay mà về chừng nâng ảnh chẳng ban là bay pressure bớt chỉ nhận nức rồi lực hơn côn nhận được tay nâng nàng ngày hay cho đồng ram phê dìa xa mây chui ấy khía khá rõ từ ngay từ vinh từ màu nâng dân trời mơ sẽ cái đây là o nâng chẳng tới hay mơ chẳng đồng bay ấy đồng bay sẽ cái đây sóc chứ mùi nẹ đầy dân rô nâng nâng ngày chẳng cái đây sóc với sang đôi chết rồi bà dân để chết mơ khơi sẽ cái đây là o nẹ đầy tỷ cơ nhỉ hay đó từ dân miên tức đáy cứ sẽ cái đây sóc nâng hay dân từ rô sẽ tiết từ rô phiệp hực hẹ hư ha xem anh để hực hẹ ư ha nâng về ao dân làng than xua giang mệt mờ mờ với ai nằm ở thuyền nửa ruộng chừng ruộng ở miền đẻ đói pan nhà ha tục tốt từ run được cam chung cá có cho quân từ nia kia ấy chẳng tới có miền đá đời xa tè cả prang prang xoay ruộng nó phục rất tôi chỉ đặt can chấm chỉ vết khổ đòi bậc cáp xen xen chẳng từ anh nói ban về tới chỉ riêng là hêm là hàm nó mau phí dân ắt sầm lăng thì cái đây sốc đòi nét để nơi chỉ mùi dược nắng về nơi trăng cả lại na anh nói tầm khăn đó nó nhiệt nhôm cần để nhâm na lược ở tây ho mà rương nắng ở dân mơ ở vây chỉ mùi nắng nét để nơi chung vinh cái luôn dân nắng mơ ở khơi cả lại sốc thấy cả lại sốc nắng công công dân kết tha nơi lơ nét ở tây thưa ở dân á cần để chia rom thế thì cái đây sóc dân sang thì chặt rồi bao dân đang chân tới nè để nơi cho môi dân nâng anh cứ trên nè để thuê dân ban thì cái đây sóc đời xa té chặt rồi bao dân nâng anh miền vô thì xong nè chị cả anh nâng anh đây chỉ từ đại dòng khăn hay thì cái đây sóc nâng mền còn là bị bạc cả sóc cái nè thì cái đây sóc đây chỉ cổ xa lắm rồi vì không chỉ vòn ni anh chừng đây chỉ nè rùm tầm nay chỉ vật rồi bao dân nông chỉ vết đây là truông và đệ sân thi tự nhiên mình ai từ cam ti tục ti tiệt nâng nom ở dương ban chuột nơi ở vây là o rồi hốt đo từ nom máu nơi lô cật rạ thua đo yểm nái ní thì cái đây sóc nông cổ so nâng ấy chỉ bạc cả tô bạc đi chỉ dập bạc chảy nhang lô cật rạ thua mà ấy thì vết bao dương bình chun dương ao từ đó là đây giờ mẹ ăn vùng bấy lô cật rạ ní hành cứ thà cổ so là thua nâng ban bay kia trầm bình năng à
ត្រឹមតែថាដល់អរហត្តមគ្គហើយគឺវាអស់ភារៈអីដែលកុសលធម៌ត្រូវរសារការពារយើងទៀតហើយអ្វីដែលជាអកុសលអ្វីដែលជាខ្មាំងសត្រូវវាអស់ហើយអត់មានត្រឡប់មកវិញទេអញ្ចឹងបេសកកម្មរបស់កុសលដែលជួនដំណើរជីវិតរបស់យើងក៏ត្រូវបញ្ចប់ត្រឹមអរហត្តមគ្គហ្នឹងអញ្ចឹងក៏សូមនិមន្តអញ្ជើញទៅឲ្យបានសុខចុះតាមព្រហ្មយានដែលឆ្ពោះទៅកាន់ត្រើយបរមសុខសានដែលជាទីឋានមិនមាននៅសេចក្តីអាល័យចឹងសូមអនុមោទនាចឹងខ្ញុំកណាចូលរួមដែលនៃពធัวកណាហើយនេះមានចំនួនលោកគ្រូសំដែងសតិប្បដ្ឋានមាន2បែបក្នុងថ្នាក់បរិបត្តិទី1គឺមានខ្លួនជាអ្នកបរិបត្តិទី2មិនមានខ្លួនជាអ្នកបរិបត្តិហ្នឹងហើយល្អសាកសួរហ្នឹងគឺយើងស្ដាប់យើងស្ដាប់នៅក្នុងវោហារក្នុងការសំដែងដែលថាមានខ្លួនជាអ្នកបរិបត្តិហ្នឹងបានដូចថាមិនមែនអ្នកដតីបរិបត្តិជំនួសយើងបានទេគឺយើងត្រូវបរិបត្តិដោយខ្លួនឯងអានឹងគឺថាជាវិរៈមួយដែលយើងត្រូវយល់ពុទ្ធិកាព្រះអង្គសំដែងខ្លួនជាទីពឹងនៃខ្លួនឯងនឹងហើយខ្លួនក្នុងទីនេះគឺអីគឺសតិប្បដ្ឋាននឹងឯងដូច្នេះកាលណាបើពោលមកដល់ដោយបរមត្តកថានឹងគឺបានដីថាវាអត់មានជាអត្តាទូខ្លួនយើងទេដែលយើងគ្រាន់តែសន្មតថាខ្លួននេះដើម្បីថាមិនមែនអ្នកដតីក៏ប៉ុន្តែដែលសន្មតតែខ្លួននេះគឺជាសតិប្បដ្ឋានដែលអាស្រ័យបច្ច័យឲ្យកើតឡើងបច្ច័យហ្នឹងគឺអីបច្ច័យគឺយើងស្ដាប់ពធឲ្យយល់ហើយក៏ប្រព្រឹត្តទៅក្នុងទានសិលភាវនាជាឧបនិស្សយបច្ច័យហ្នឹងគឺជាការដែលយើងត្រូវចាក់ធ្លុះទៅនៅក្នុងបច្ច័យរបស់សតិប្បដ្ឋាននឹងឯងបានវាដកសកាយតិធិចេញបានតែនៅតែក្នុងវោហារដែលជាសម្មតិកថាពោលថាមិនមែនអ្នកដតីដែលជាអ្នកបរិបត្តិជំនួសយើងទេត្រូវតែយើងខ្លួនឯងប្រព្រឹត្តបរិបត្តិនឹងដោយខ្លួនឯងហើយបរិបត្តិនឹងគឺសំដៅទៅលើតេបឋាននឹងដែលដូចជាយើងនិយាយថាយើងធ្វើទានដោយខ្លួនយើងអញ្ចឹងណាតាមពិតមហាកុសលធ្នាក់ទានវាមានជាអត្តាអីណាមហាកុសលប្រកបទៅដោយវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងទេតើយើងអ្នករក្សាសិលបើមិនកាន់សិលដោយខ្លួនយើងនៅណាកាន់ជំនួសប៉ុន្តែដែលយើងនិយាយថាយើងកាន់សិលនឹងស្អីជាសិលវាមានជាសត្វជាបុគ្គលឯណាសិលនឹងជាមហាកុសលចិត្តចេតសិកនឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេរបៀបដូចគ្នាអញ្ចឹងដូច្នេះចំនួននឹងគឺតេតួង1ដែលថាមានខ្លួនជាអ្នកបរិបត្តិហៅថាសម្មតិកថា2มันមានខ្លួនជាអ្នកបរិបត្តិគឺជាបរមត្ថកថាអញ្ចឹងការសម្ដែងធัวទុកដាក់ប្រពុជាវធัวចូលបន់ដោយបាទកាហ៊ុនឯងអ្នកម្ដាយក្រុមឧស្សាហ៍50,000បាទកាពុរវិញអ្នកម្ដាយក្រុមឧស្សាហ៍$10ពុទ្ធបរិស័ទឡានមកវត្ត130,000ពុទ្ធបរិស័ទរំដោះ30,000ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់131,000ថែមទៀត134,137,147,151,156ចា៎ណាបានរាជបុជាវធរច្រើនណណាដោយក្តីជ្រះថ្លាទាំងអញ្ចឹងគឺពុទ្ធបរិស័ទដីឡែកនេះគឺ9 22 25ណាអញ្ចឹងរួមទៅ151,000ខ្ញុំណាទុកដាក់បីបានជាបច្ច័យ4ប៉ុណ្ណាសម្រាប់គុណចាស់ដែលបាននិមន្តជាបដិគ្គាកៈនៅក្នុងពិធីបន់នេះសម្រាប់ចាស់បន់ណាចាត់ចែងទៅតាមសបាយចុះក្នុងពិធីបន់ធម្មកតញ្ញូហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងឯងហ្នឹងឯងសម្រាប់ចាស់បន់ណាចាស់បន់ធ្វើអីនៅវត្តហ្នឹងតាមទីក្តីជ្រះថ្លាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគឺចាត់ចែងក៏ណាដើម្បីបានជាបច្ច័យ4សម្រាប់ប្រសង់នៅវត្តវត្តយើងមនីរាំងសីហ្នឹងនៅចិត្តវត្តហ្នឹងអញ្ចឹងទៅប៉ុណ្ណាដើម្បីបានជាប្រយោជន៍តាមម្ចាស់បន់ជ្រះថ្លាចាក់ចែងពេលខ្ញុំមិនណាថានេះគឺដើម្បីកុំឲ្យថាទុកដាក់ម្ចាស់បន់ទៅម្ចាស់បន់ជូនមកលោកគ្រូដដែលប៉ុន្តែនេះគឺសម្រាប់ប្រសង់សម្រាប់វត្តប៉ុណ្្នឹងឯងនឹងឲ្យក្រណម្ចាស់បន់ចាត់ចែងទៅតាមនឹងតែប៉ុណ្្នឹងឯងដើម្បីបានបន់កុសលច្រើនដល់មាតាបិតាញាតិការបងប្អូនកូនចៅទាំងអស់ទាំងដែលមានជីវិតរស់នៅទាំងដែលចែកឋានទៅសូមឲ្យបានចូលនៅក្នុងកន្លងផ្លូវសមាធិធិយល់ត្រូវចាក់ធ្លុះមានជំរឿទៅទាំងក្នុងការសិក្សាបរិបត្តិទាំងអស់នេះឯងការសំដែងពធក៏សំគួរនៅពេលវេលាត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងឯងអេវ៉ាំង